Yog yeej ua muaj es yus ho tsis hais los. Hnub no ces tsaus neej los yuav raug txim os. Zaj npuas wb tej cog nyom ces yawg piav, yawg piav yawg qhov, rau nruab dab los yuav raug txim os. Yawg deev lawv poj niam lawm, lawv coj yawg mus tshais plaub hau tau. Kuv tsis tau na, yawg dag xwb os. Tau ob hlis. Ces no ces yawg muab piv rau kuv ces yawg muab pheej ces tsam wb tshais plaub hau no tab sis mas kuv mas kuv ntse os, yawg mas yawg tsis ntse lawv twb coj yawg mus tshais. Kuv mas tau kuv ua mas tsis muaj txiv mas tsis tau tshais, yawg mas tau tshais mas yawg tseem muaj txiv, tseem muaj niag qws txob ntxig rawv ces yawg cia li txeem ntawm sab tuaj mus. Ces lawv yeej xav tias yawg muab lwm niag poj niam xa xa es ntshe plev zig tas thiab no. Yog yus vau thiab yus. Tham ntau ntshe yus cua hlob yus vau thiab cas. Tham txog xwb txawm sis nqhis thiab nws txawm sis ua xyoo thiab nws txawm sis ua ntawd mas luag twb tsis tau na. Tsis vau koj ua tus los nws txawm sis vau lawm thiab. Txawv tshaj na, xab maim tshiab na. Xab maim tshiab no mas ua yam twg tau luag tias tawv teb chaws lawm, xab maim tshiab no tiag tias tsis txawv. Koj pom nyuj twb txawj taug txhoj thiab. Yam li tshiab no mas nws ntsia mas zoo tsis zoo thiab mas hais qhov twg kuj yuav thiab. Ua yog muab hais txog mas zoo. Koj pom hlob Txheej nkawd tias, uas zoo li muaj tus npua na, niag choj hla laj nyos na, uas niag tub ya cav hla laj nyos na, niag npua nws mus saum luaj li. Thaum nws yuav tuaj tsis tuaj ces nws khiav sab las taug niag cav nws tuaj lawm xwb no cas. Ces yog npua los mas, qhov thaum nws yuav mus no los nws yeej cia li sab las saud lawm thiab xwb. Thaum ub mas tsuas pom npe xwb. Hais tias tej tsiaj twb tuaj txog qhov no lawm, yog peb tib neeg thiab ces ya tau. Cov no twb tsis txawj, twb ntshe npaum li peb Hmoob no txawj hais lus na. Ces piv txwv hais tias kuv no xav mus qhov twg los kuv ya li dab lawm, tsis pom qab li na. Xab maim tam sim no mas no na, tshiab na, kawg nyuj txawj taug choj, npua los txawj taug cav lawm, tib neeg txawj ya lawm na. Ces ntse txog qhov koj yog txog li no, thiaj li tias li no lawm ces kav chawj lauj, thiab.